Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрдӕсӕм февралы уыд спектакль «Ромео ӕмӕ Джульеттӕ-йы премьерӕ. Залы театрдзаутӕй къух бакӕнӕн нӕ уыд. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ сӕ фылдӕр уыдысты ӕрыгӕттӕ. Уильям Шекспиры трагедийы хъайтарты нырыккон дугмӕ рахаста курдиатджын режиссер Уалыты Гиви. Иронау сдзырдтой Плиты Грисы тӕлмацы фӕрцы. Фӕлтӕрдджын актертимӕ иумӕ пьесӕйы сӕйраг фӕлгонцтӕ раргом кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты рауагъдонтӕ. Премьерӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Шекспиры Ромео ӕмӕ Джульеттӕйыл рӕстӕг нӕ тых кӕны. Абон дӕр, 400 азӕй фылдӕр рацӕугӕйӕ, адӕмы зӕрдӕты ӕвзӕрын кӕны арф ӕнкъарӕнтӕ. Хӕрамдзинад ӕмӕ фыд-зӕрдӕдзинады хсӕн та ирон театры сценӕйыл ногӕй равзӕрди сыгъдӕг уарзондзинад. Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы Веронӕйы цы цаутӕ ӕрцыди, уыдон Уалыты Гиви рахаста нырыккон дугмӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй йӕ спектаклы руаджы фӕнды аныхас кӕнын фӕсивӕдимӕ сӕхи взагыл, уымӕн ӕмӕ дзы цы проблемӕтӕ ис, уыдон абон дӕр сты ахсджиаг. Куыд уыди, афтӕ баззад ӕрыгон фӕлтӕрӕн алы фӕлтӕрӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи спектакль. Ацы спектакль у ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Дыууӕ азы размӕ Ромео ӕмӕ Джульеттӕ уырыссаг ӕвзагыл режиссер сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. Уӕд дзы хъазыдысты аивӕдты факультеты студенттӕ. Сӕйраг сурӕттӕ чи раргом кодта, уыдон ныр дӕр ивд не рцыдысты, фӕлӕ ныр сты ирон театры ӕххӕстрӕгъ профессионалон актертӕ. Сӕ хъайтарты сын иронау сдзурын кодта Плиты Гриш. Куыд загътой, афтӕмӕй сын кӕд раздӕр ныппарӕн уыди лыстӕг рӕдыдтӕ, уӕд абон хъуамӕ равдисой, цы фӕлтӕрдджын актертимӕ хъазынц, уыдоны ӕмвӕзад. Сылгоймаг куы хъазыдтӕн Ромеойы роль уырыссагау, уӕд, уӕд ӕм бирӕ цӕттӕ кодтон. Ныр дӕр, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, куыддӕр ыл райдыдтам кусын ацы спектаклы, уӕддӕр уже мӕхи йӕм цӕттӕ кӕнын байдыдтон. Уым цы хъазыдтӕн, согуй, уый ныууагътон, ногӕй сурӕт кӕнын байдыдтон ам ацы сценӕйыл. Зындгонд ӕмӕ ӕрыгон актертӕн иумӕ хъазын уыди ӕнцон. Зӕгъӕм, Ромеойы ӕрдхорд Бенволиойы роль ахъазыди нӕ республикӕйы сгуыхт артист Джанайты Эльбрус. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстой бирӕ, фӕлӕ рӕстӕг тахти тагъд. Хсӕв бонмӕ куыстам, афтӕ зӕгъӕн ис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыимӕ, режиссер уыдта, цы йӕ хъӕуы, зыдта, цы йӕ хъӕуы, уыимӕ. Режиссер куы зона, уӕд куыстӕн йӕ фылдӕр рдӕг конд у. Афтӕ бакодтай, уфтӕ бакодтай, мӕ ма дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхӕдӕг дӕр де нкъарӕнтӕ цы хъуыды кӕныс, куыд хъуыды кӕныс, уыдон куы бафтауай, уӕд кӕд Кӕд исты дӕ мидӕг, уӕд хъуамӕ равдисай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕдӕ режиссеры фӕндтӕ дӕр сайд не рцыдысты, залы къух бакӕнӕн дӕр нӕ уыд. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театрдзауты хсӕн уыди тынг бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй ирон театри аци спектакль ке ниввардтонцӕ, уой. Ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ нури молодежь ма хъӕбӕр цӕбӕл бацийнӕ кодтон. Ирон театр йӕ аивадуарзджытӕн ноджыдӕр цӕттӕ кӕны бирӕ ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Ацы театралон сезоны дӕр та алы театрдзау дӕр ссардзӕн репертуары, йӕ зӕрдӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕстӕг чи бахъара, ахӕм спектакль. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.